The farms mati dalam tata. Kapangkan sa mga panam. Jogging. Di office, OA. Ay, office. Api kasi mabalin na tati kasi bado pan office. Oh. Sus, apo. Maya, deta ginadala. Pasla teenager. Ah? So, may in love. Nya kang kanalan takas na daldalam. Yung aguban kan, bakit? Na? Tani makikita uban mo no golden na makikita ka buhok mo. Ay ipakulay ta. Hindi ka mamangkad. Iparibanta. Kulay lang. Ah? Bading mariban. Kulay lang ka. Bigat pa lang, langlangat ka. Sebo ka na, lo magkangamin manin. Awan ta diet. Exact.